Krakshalo 48 Koromsora Assembly MLA Boromgunang Pol Dangsu Bini Constituency wo Samung Dog Bahake Khlaijagui tong Abono Cherna Naharmungo Ongkhorkha Salchani Bagai Habawo Tai Lukurok MLA Pol Dangsuni Samung Tangbutang Rokno Nugui Belaikhano Khap Khulaiयै Hambaya Phalaimani Mangthili Buhaino Kasoino Phaita Nainaji Chini Kubikok Tibini Lewo Bo kami mo Oke, damodar yang parah. Borone simi thange bor dora thangman lama bo. Kalau tisra bajan simi, tabu kaya bo, nal kata sagana nong feka, baki tong kotre 200 meter porong nai. Acha bisi romoi o lama na san. Bos kami siapa? Acha Tabu semayu. Acha sabune sai tumung baitine ol lama man Saya tamu benom maika. Tam sanai ande ke no lama. Tamu sana nih MLA saya nuto sai secung hamzak masih kulpelia. Bisi romoi abo baina ro jang. Bos harus siapa pray 30 paitus bosor. Acha mo lama grip nong ni tam Jwngjalno nugjagi tamani. Abo lama kuri khabong ke gari gora ni je kono patient nan ke onek postong hisabo thanglai maiya onek kene osudang tong o lama Bese family ro yang tong lama ni. kai sakma riang so mile 350 ne putong Nong am chane MLA family aglo nong o Jwngjal kakmani bisingthei tam sanai musuk lukrukno. Tai MLA tam sanai. korono to tam sanai jong jene diploma tha phai jene sar MLA no bong phai je jong saima bai bongrima bai jong bono to hambai school pailia asu khaktai samaya jene jo to ting parane elakaro Nin mongkhaya ta. ain mukhe guna doriya Bo parane mongkhaya. damodar yang par Ini especially government officials by jara department officials tongnai by porok by lama visit khaimani tabuk ni o thai hingkai Lakshman Joy parak ni hinjago obo 100 bosor ni saipano sakang parak hajakmani oro ko lama kacha lama tongmani tai obo tini nije visit naina phaimani loge tongo chini engineer sahib hingkai tai kamini chini lukurok obo 100 bosor ni sakang bo kasam para tai o jagao brick soiling engkha obo ke part 2 obo estimate 2.2 km length engkai obongkha chini last visit tinini aboni sakang visit khaika engko surendra riang para botola vc abo engkai engko special assistant so lama manmani pwd department by execute khajakmani aboni pore thangka damodar riang para abo bo pwd ni black top road abo 3-4 kilometers jotono samung kahamke da khaijak ya nainan bagai officials robai thangmani tai tinikai no oro ga para ke Lakshman Joy kai obobo agini simi kaisa demand tongmani keba tabu fulfilling tha amgai kamini borok jotono excited kai asa thayo tai 15-20 din ni bising olama painai Abuk bo obo hai kami wo lahar ni bagai Jwngjal asai tongnai amo hai kami rok ni bagai yapri bo hai sajaknai financial. yapri bobo hai sejaknai chini kamini jara leaders tongnai tai department rok bai krungai tongnai borok ni thaniani koimung sob somoy priority ruwei proposal ro holai di kai ang to ani mansa proposal ro hojakno obo hai tai 30-35 ta brick soiling nangmani jaga tongkho thai tongkho 48 korom sore ni andaro black top khainani tongkho tai kamini borok no bo ani kaisa noni thruti kok kasarmung je priority ruwei sob somoy no nini ani hiyawi lamani proposal tini proposal rokhe dulai